les nou ouver nou labous, nou tou ansam. Nou loue Lesegner pou so parol ki met dan labous de so servant. Alelouya, ki vreman so parol, vreman li pa tom dan vid, li tom dan enn meyer later. Alelouya, mersi Segner. Papa, dans le nom de Jésus de Nazareth, mo remersi twa, mo rann twa gras. Alelouya. Mo dir twa mersi, Segner, pou sa moman beni ki nou pou pase dan to prezans, pou to parol ki to finn met dan labous de to servant, Segner Zezi. Mo loue twa, mo rann twa gras, Segner mon Die, alelouya. Ki to parol, Segner mon Die, alelouya, enn parol de revelasion, alelouya. Ki vreman, Segner Zezi, pou afransi nou, pou fer nou avanse ankor plis pre avek twa, Segner. Manifeste twa, Zezi, alelouya. Remplis ce lieu ce matin, Seigneur. Illumine lizie nou leker ce matin, Papa. Dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci, Jésus. Amen. Alléluia. Amen. Gloire à Dieu. Merci, Seigneur. San pli tarde, nou invit nou ser. Alelouya. Li pa vinn tousel, li vinn ansam avek so papa. Amen. Alelouya. E ki Lesegner li beni. Gloire à Dieu, merci Seigneur, merci Jésus. Mo zis filme, ki fer mo filme, pa pou rien fer, me pou ki laparol de Die pas partou. Amen. Boukou de zan dir nou met lor social media pou, koumsi dire, vinn famous, non. Wi, nou vinn famous, me Die pli kontan, dimoun pli kontan nou parski nou pe pres laparol de Die. Pa ki nou vinn famous partou, pa, non. Famous, wi, par la grâce de Dieu, par la gloire de Dieu, kouma David. Amen. Me selman dimoun pa kontan nou. Lot zour la, mo'nn al bazar, bann la refiz vann fler avek mwa akoz nou pres laparol. Kone laprezans de Die, se Die ki konte. Premie zafer, mersi Paster José, mersi ou bieneme, ou lepouz ki invit nou. E mersi pou lakongregasion ki vini, Die kontan zot. Frer Pascal ki akonpagn mwa, mersi Frer Pascal, nou atann mwa inpe tro boner, mo sorti inpe tar. E sorry ankor enn fwa, e mo papa ki akonpagn mwa partou, mersi pou lagras de Die, sete mo rev depi avan. Amen. E ankor mo mama. Amen. Kontign priye. E mwa, mo ti pe anvi remersi le paster e dir zot ki zot ena enn paster e so lepouz ki tre, tre inb. Amen. Se pa dan tou legliz ki nou gagn bann paster ki inb. Limilite, se kelke soz ki dir reserse. Amen. E sa, mo trouv sa dan lepouz e osi dan le paster José. Die kontan ou boukou. Amen. Die elev ou, Die, laglwar de Die avek zot, lazwa avek zot. Ninport ki nou pase, se pou enn sitiasion, se pou nou sanze, pou ki Die kapav servi nou plis pou lezot. Amen. San pli tarde, osi mo pas enn, Paster James, mwa koumsa, dir zot, li kontan zot. E enn sali, enn koukou de legliz de Brisée Verdure, la benediksion de Brisée Verdure avek zot. Amen. Frer James beni zot dan le nom de Jésus. Amen. Amen. Laglwar pou Die. Amen. Se Die ki kontan zot. Se Die ki kontan zot. Mwa, si ti zis pa mwa, mo pa kone ki mo ti pou ete. Amen. Se Die ki fer zot leve lematin, vinn sante pou li, vinn glorifie li. San sa Bondie la, nou pa nanye. San sa Bondie la, David mem dir, san twa, Bondie, mo pa kone ki mo ti pou ete, ki kot mo ti pou ete. Se twa ki elev mwa, se twa ki donn lor, se twa ki donn rises, se twa ki fer mwa vinn lerwa. Amen. Enn lot zafer mo ti anvi dir, mo bien kontan sa choir la. Depi taler, anba enn kout kat-kat, mo koumans riye. Ankor la, pa enn ti kraz latet Satan. Vwala, taler zot kapav sant sa sante la, mo pa bon dan choir, me zot kapav fer li. E video la inn al viral. E boukou dimoun Langleter, Kanada, Laswis, mo mama so kouzinn, li telefone. Ki mo dir zot sa pou zot kone kot nou pe ale. Laswis, mo mama dir, bann la dir, mo mama, to kone fi, mo'nn trouv twa, kot sa, lor TikTok, to ti pe danse laba, bann la pe sante. E Paster José, osi ser, partou, le choir. Se formidab ki nou pase lafwa dernie. Levanzelizasion la partou dan lemond antie, nou poste partou. Amen. Dimoun dir to fol, dimoun dir to pe danse koumadir fol, pa fer nanye. Zot rapel kan David ti pe danse, so madam dir, get sa enn boug ki li pe fer. Me ti pe fer sa pou so Bondie. Devan Bondie, Bondie li enn Bondie inb, li enn Bondie sever, me li enn Bondie inb. Si to mars dan ladrwatir de Die, to fer seki li dir twa, li pa pou les twa tonbe. Aleluya. E la kot to kapav dir, ayo, dimoun ki pe panse lor twa. E, lot zour la, bann la pa'nn vann, trwa fwa li pa'nn vann mwa fler. Mo dir, ayo, Bondie, bann la pa pe kontan mwa. Bondie pa pe dir mwa pa fer nanye, fler la, mo mem mo donn li sa. Si mo anvi, mo kapav pran li avek li. Amen. Mo Bondie, li fer fler pouse, li pa le vann sa fler la avek mwa. Mo dir, pa fer nanye, papa, to trouve, to pe fer fler pouse. Li pa le donn mwa sa fler la, me to kone ki to bizin fer. Amen. Aleluya. Li pa pans move lor lezot, me selman Bondie pou donn plis. Aleluya. Amen. Si enn kikenn pa le pran zot kont, pe rezet zot akoz zot Segner, pa fer nanye. Lontan bann la ti pe koup likou bann disip. Nou, nou pa pe gagn koup likou, nou pe gagn, dizon, maltrete, dimoun pa pran nou kont, dimoun rezet nou, sa tigit sa. Kan Leternel avek zot, sa mem Leternel ki ouver lamer, sa mem Leternel ki mars avek David, avek Moiz, sa Leternel la mem avek zot. Mersi, Segner. Wi, nou pa trouv lamer ouver, me nou kone li fer li, li pa perdi so pouvwar. Amen. Amen. Kan mo frer ti desede, mo ti priye pou mo frer leve, resisite. Mwa, mo ti priye devan tou dimoun, parski kot mwa pa konverti, zot tou Indien. Bann la dir, li fol sa, ki li gagn, li fol sa. Me malerezman, fizikman, li pa resisite. Me li resisite spiritielman. Parski li ena enn Bondie ki de mwa. Labib dir, si to krwar, samem pou arive. Si to krwar kikenn inn desede, hein, li depann to lafwa. Si to krwar kikenn inn desede, pa ankor konverti, me to fami sa, to leker pou sa dimoun la, to priye to Bondie. Dan Labib dir Zezi, li ti al dan larit, li ti tir enn bann dimoun, li ti amenn dan paradi. Amen. Si zot zene, zot priye, Bondie kapav fer tou kiksoz pou zot. Li depann ki zot pe demande, depann zot lafwa. Ki kalite for zot lafwa. Dimoun, mo ena kot bann paster, paster dir, mo pa kapav priye pou to frer, li pa ti konverti, sa li fini al dan lanfer, mo leker kase. Mo 40 zour mo zene, mo pa manze, mo dir, Bondie, to bizin tir mo frer kot li ete la. Mo pa dakor, mo pe pres to parol, dimoun pe sove, mo frer pe al dan lanfer, mo pa krwar ladan mwa. Bondie montre mwa enn rev kot mo frer ti dan lanfer e kot linn tir li, kot linn met li. Amen. Kretien kapav dir, kan li mor, Labib inn dir koumsa, non, kan to pa krwar, pe al dan lanfer, non. Si to krwar dan to Bondie, mwa, mo krwayans, se ki mo fami bizin sove, me mo frer bizin sove. Aleluya. Se sa kalite lafwa la. Kan bann kretien pa krwar dan to lafwa, twa to kone ki to ena ek to Bondie. Twa to konn to lalians ek to Bondie. Dimoun pou dir, to fol twa, Labib inn dir sa, mwa mo pa krwar dan twa, mwa. Me pa fer nanye, to pa krwar dan mwa. Mwa, mo lalians ek mo Bondie. Mo krwar mo frer linn et sove. Mo papa, mo papa so kondision, linn et sove. Lane dernier, linn pran so batem. Bann la bizin pran li de lipie, de lor zepol, tranp li, remet li lor so sez. Me linn et sove. Eski to krwar to fami kapav et sove? Laresponsabilite ki Bondie donn twa, se to fami. Amen. Nou Bondie, li gran. Selman, eski to ena enn disiplinn, to ena enn dedikasion pou sa Bondie la? Eski kan dimoun pe maltret twa, rejet twa, to tousel, to dir, Bondie pa fer nanye? Si twa, to avek mwa, samem ase. Amen. Dan Labib, bon, dan Kronik, Bondie dir David koumsa, bann la pe vinn atak David. David dir, Bondie, ki mo pou fer la? Ki mo bizin fer? Bann la pe vinn atak mwa. Bondie dir li koumsa, atak zot par deryer. Bondie ti deza koz ar li pou enn premie atak. Li dir li pa repran mem zafer, pa repran mem kod sa fwa la, pa repran mem taktik. Sa fwa la, pou atak zot par deryer. Li dir David koumsa, kan to tann enn pa, to kone mwa ki pe mars devan twa, lerla to atake, lerla li gagn laviktwar. Ki vedir Bondie li sorti lor so tronn, li mars devan twa. Amen. Li atak to bann lennmi, to pa tousel. Aleluya. Amen. Kelkefwa, zot kone, nou pa lir Labib, nou pa konpran komie Bondie pre ar twa. To per, bann la vinn atak twa, Bondie ki pe ariv mwa la. Bon, bann la met twa deor dan enn travay, ayo. Bann la to gagn divors, ayo, Bondie ki pe ariv mwa. Wi, kelke ena latak, me si to kone to Bondie pre ar twa, to pa pou per. Dan Labib, toultan li dir twa, pa per, swa kouraze, pa per. Parski Satan, li la pou bat for, li la pou tap sa.